Bonjour zot tout é bienvenue sur Kanal Austral. Sèt semèn ankor, dan in ti kozé ousa nou na le plézir d'avoir avèk nou dé pèrsonaz, mé ke dis-je, dé pèrsonalité de la mizik, de la mizik, oui, de la mizik, hein, dé zartis avèk nou, hein, dé zartis i marsh tousèl, mé mi koné pa si zot lé tousèl la, sé koi ? Sé koi sé zistoir marsh tousèl la ? Rakont anou in ti pé, é déza, avèk kisa nou lé ? Priscilla. Priscilla. É apré ? Julien. Julien, Priscilla é Julien. Alor, rakont anou in ti pé listoir de marsh tousèl la. Sé koi sé zistoir la ? In gran istoir d'amour oubien si nou la arivé dèrnièrman ? In pé dé dé. In pé dé dé. Néna de lamour é apré... Parske Priscilla, ou la arivé dèrnièrman, ou la ? Voilà, sé sa. Hein ? Koman sa sé fé ou la arivé dan lékip marsh tousèl la ? Ben, sé... Li la pran an kour de rout. Non, lé dé. Voilà. Li la trouv anou dan lanbians, ben, li la mèt dedan tout de suit. Li la rant dedan tout de suit. Li la di, le feeling lé bon, li pas, alé, pran. Ah bon, dakor. La éséyé, la pankor pran tout de suit, mé la éséyé. Promié foi, li éséy. Promié foi, li éséy. Voilà, sé sa. É di amoin, ou fé kayanm, ou fé pikèr, ou fé, koman i apèl ankor la ? Le sati. Le sati, pardon, excusez-moi, hein, mé mi doi refèr in ti pé ma kiltir mizikal o nivo du maloya. É koman la ariv aou tousa ? Ben sa, mi pans ke, ben, lé dan le san. Dan le san ? Lé dan la fami. Issu d'une famille de musique, de musiciens. Voilà. Ma suiv mon frèr, pétèt, ki koné. Ah, frèr lot koté laba ? Voilà. Dakor, alor, ok. Apré, Joël la pasé par la. Joël Lamonge, hein, group Marsh Tousèl, la, la pasé par la, la di konmsa, vien fé in ti tour. Voilà. La ni ou la rant dedan. Éséyé. Voilà, voilà, voilà. É néna in pé la rès a koté a rogardé, hein. Lé pankor konfirmé, hein, lé pankor konfirmé. La pankor konfirmé, hein. Non, ouais, ouais, mé dèrnièrman dan lémision, nou la bien di, hein. La zis éséyé aswar. La zis éséyé, hein. Oui. É an parlan de na éséyé la, ou pankor éséyé rien, ou ? Ah non, mé sa pa rien, mi coach azot, moin. Ah, ou coach ? Ah oui. Sé ou le coach, alor ? Ah oui, amoin mèm. Hein, dakor. É koman i coach in ékip konmsa, la ? Ah ben, i fo gard azot, ou di azot, si néna in problèm, tout de suit, fo réglé. Ah bon ? Ah oui. Dakor, alor, ok, Marsh Tousèl. É zot, si, Marsh, a mon avi, hein, mi vé pa dir dé bétiz dovan demoun ki rogard anou la, mé nou parl la d'in tan ke lé moin de 20 an i pé pa konèt. Parske kan Marsh Tousèl, kan Joël Lamonde la sorti sé promié morso. Ah ben, nou té pa né. Zot té pa né. Zot té pa né. É zot la grandi avèk osi la mizik de Joël Lamonde. Oui. Oui, sirtou avèk la shanson Jessica. Jessica, hein, Jessica na plis de 30 an ou 35 an, Joël lavé di anou dèrnièrman, hein, é donk, mi vé dir ke sèt mizik-la la inspir azot osi. Se maloya, se tip de maloya-la, sèt fason de zoué se maloya, parske li lé in ti pé diféran du maloya tradisionèl, du maloya kabaré ou du maloya ke d'ot zartis i zoué, épi ki fé ke le maloya, sé in sistèm répétitif, hein, konm i di, hein, sétadir ke kèlkin i shant é i répèt, hein, sé sak i apèl... Apré, néna le son de bon instriman osi. Voilà, voilà, voilà. É tousa la inspir azot. Voilà. Voilà, dakor, voilà, ok. É aou, Julien ? Ah, moin, mi ékout, mi suiv la kadans, é ben, mi yèm koman. Mé bon, alor, ok, alor. Ben, mèrsi bien, alor. Ah ben, mèrsi a Joël d'avoir invit anou, é mèrsi a Kanal Austral. Dakor, sé kisa, Jésus-Christ ? Jean-Claude Coindin. Ah bon, dakor, ok. Voilà. JC, promié foi, moin lé pa la, moin, JC. JC. Dakor. Nou té dan in ti kozé, la. Isi mèm, isi Bassin Labou aswar mèm la. Nou artrouv in proshèn foi. Ben, ok, pa de sousi. Avèk plézir. Lé bon la. Ok, zot i koné shomin mintnan, hein ? Oui. Invit anou, nani. Lé bon. I paré ke zot sa fé la kuizine bientôt la, non ? Ah ben, oui, bien sir. Hein, oui. Kosa i fé konmsa konm kuizine la ? Ah ben, tousa, kari kréol, kabri, le poulé, tout le bordèl, anou, ansanm. Dakor. Sé sa sèr i fé. Sa sèr i fé, alor. Sheila. Sheila. Voilà. Mé fé in ti koukou a Sheila, alor. In ti koukou a Sheila. Lé bon, ok. Ah, in ti mésaz ou té vé pasé, ou non ? In ti mésaz ? In ti big up pou ki ? Ah, in ti big up, ben, pou ma momon. Ouais. É pou tout sak i rokoné amoin, ma bèl fami é ma momon. Dakor, voilà. Ok. Julien, in ti mésaz osi, ou ? Ah, ben, in ti big up pou tout la fami. É pou moin, ouais. Pé égoïs, lé bon, li, non ? Osi, san oublié nout ti garson, ouais, mèrsi pou tout. Nout ti garson ke la pa pu èt avèk nou se soir. Dakor, alor. Momon é papa i èm aou for. Dakor, mèrsi bokou. Nou artrouv la proshèn foi. Ok, pa de sousi. Lé bon, alor, nou té dan in ti kozé sur Kanal Austral, isi mèm, Bassin Labou. Alé, a la semèn proshèn.